Gabe amang, gabe. Naeng dipasahat hami, baen damang ma jo ende musik Bariban dari Jakarta. Gabe amang, gabe. Oke, amang. Besar Sipahutar dan Sirait yang pada saat ini berbahagia, juga kepada tentunya saudara kami Musa dan Wika. Mewakili pimpinan BMKG Jakarta, kami hadir, ada dari Jakarta, ada juga dari Medan, dan bahkan dari berbagai tempat juga, untuk bersama-sama bersukacita tentunya untuk hari indah yang Tuhan berikan bagi saudara kami Musa. Kita percaya bahwa ketika keluarga ini mengandalkan Tuhan, pasti dalam perjalanan ke depan menjadi sangat baik. Jadi, jadikanlah Tuhan sebagai jurumudi nakhoda di tengah-tengah keluarga kalian. Saya kira itu yang dapat kami sampaikan. Dan juga ada Pak Ardito tentu sebagai kolega kita yang luar biasa juga boleh bersempat hadir membawa sukacita juga untuk kita semua. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada kami untuk menyampaikan juga rasa sukacita kita. Songon i ma lae, sian hami cukup, hami cukup tinggi. Jadi amang pargonsi nami, baen damang ma jo musik Pariban dari Jakarta. Iya, digoyang. pilih yang tebalnya. Goyang-goyang nanti. Pilih amplop yang tebal. Iya, oke. Ya, kembalilah ke tempat. Tugu na raja bolon, dohot on. Hupasahat ma tu hamu asa borhat ma hita, pinta hamu ma. Asa tintin sanggar na binahen huruhuruan. Jolo sungkun on dohonon ma margentong asa tangkas binoto di hamu partutur di na margaliai. Gabe ma Raja Sihombing, nunga tu nami borumu, tu hela nami i ma beremu. Antong mulai sadari on, saut ma antong hita nian marampara sidoli di angka ulaon ni namborunta sogot. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Songon i ma nang sebalikna. Ampara sidoli na burju. Godang do hujalo hami. I ma sinamot ni borunta i. Alani, unang ma nian mambilang di godangna. Unang ma nian manghitung di godangna ate. Adong do hata ni na matua na mandok, ama ni potangin, ama ni poting, ndang boi martata nanggo pala mengkel suping. Tarsongon i ma na hupasahat hami. Ia pargellenganta partingkian on. Hami ma sipangintubu, hamu ma sipainundun. Alani pasahaton nami ma songon sinamot ni borunta on tu tanganmu, anggo nangkin nga tanda naung sada hita. Nga hupasahat hami anggo juhut sian upa suhut i tu hamu. I ma tandana naung sisada anak sada boru hita tu joloan ni ari on. Alani didok na tuatua. Asa uli na pinggan putih mangaingi piring binahen raokraok ni pinggan pasu. Sahat ma angka na uli sogot di hita angka na marhula boru tu angka pamoruonta, mangiringiring ma Tuhanta, saluhut ma hita dapotan pasupasu. Pamoruon nami, asa dapoton hami ma, i ma haha dohot partuhu nami di ulaon ni namboru nami sogot. Baen ma na hombar tusi. Gabe. Nunga dipasahat hamu dison pinggan na hot marisihon. I ma ringgit sitio soara. Paboa na singkop adat di ulaonta di bagasan sadari on. I ma na mangalap boru ibebere nami. I ma borumuna boru Sirait. Molo hata ni na tuatua na mandok, hot jabu i hot margulanggulang, mangalap boru ma ibebere nami on, tangkas do i gabe boru ni tulang. Emma tutu. Laos i do nang sidohonon nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma borunta on boru Sirait on, gabe boru hot pinggol tu jolo nami. Gabe. Gabe parumaen na burju on di marga Sipahutar. Na olo gabe on tubuan lalang, tubuan singkoru, tubuan bungabunga, tubuan anak, tubuan boru. Donganta na tangkas sahat tu na saur matua. Emma tutu. Na suang songon i ma dohot bere nami on. Bere na burju. Ingot haburjuonmu dohot di na martulang. Jala tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Gabe jolma na burju ho di tongatonga ni keluarga besar marga Sirait. Gabe hela na burju siboan sangap, siboan tua ho tu angka tingki na naeng ro. Antong dioloi Tuhanta ma dohot tangiang nami. Ito na lagu, ito na burju. Ndang piga sirungkas na tumambor di bonana. Ndang piga na tuatua saut sude sinangkap ni rohana. Molo ho ito, deha ipasomon, nunga dijalo ho be sinangkap ni roham. Asi ma roha ni Tuhanta, sai anggiat tu angka tingki na naeng ro, Tumibu on boru nami on dohot bere nami on di na di tian dorna. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru tu angka tingki na naeng ro. Tu pengpengna ma ho ito sahat tu na saur matua tu angka tingki na naeng ro. Sumurung do pasupasu dijalo ho sian laengku na hinan. Antong hinorhon ni lae ito, sai dipasupasu Tuhanta ma pinomparmon tu angka tingki na naeng ro, tu hipasna ho tu joloan ni ari on. Laos suang songon i ma nang dohonon nami tu hamu anggi ni partubu nami. Molo didok di hata ni situatua, tampulan ni Sibaganding di atasna do pangiringan, horas ma hita na marhahamaranggi, tangkas ma siajar-ajaran, tung tangkas ma sipairing-iringan. Emma tutu. Jadi ito, boru Sirait, molo nangkin didokkon bapa, bapa ma pangintubu, hami painundun. Molo hami ndang dohonon nami hami painundun. Molo hami tangkas do ho borhoping di hami. Jadi molo ro ho tu jabu nami, bapa do dohononmu dohot oma tu omakmon, dohot tu hami pe bapa do dohononmu. Alana ndang gabe dohonon ni berengkon na gabe boru Sirait ho di jolo nami, borhoping do ho. Dioloi Tuhanta ma tangiang nami, asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa mual sitabo-tabo pardian ni na marbalu, songon on taon i tangkas ma ho mangabing-abing, jala anak ma di ho buhabalu. Antong di tangga na rumiris, tombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tubu ma di ho anak riris, boru torop, donganna ma i, donganta ma i tangkas sahat tu na saur matua. Emma tutu. Antong nunga tubu ihot-ihot di juluan ni tapian. Hinorhon ni ulaonta na uli na denggan di bagasan sadari on, di hita na marhula-hula marboru manumpak angka parsaulian. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Na sahat be ulaonta na uli na denggan di bagasan sadari on, leleng ma hita mangolu, mangampu parhorasan, mangampu panggabean. Emma tutu. Amang amaro nami. Gabe amang, gabe. Tangkas do hami masiusiukan di ruhut na marhahamaranggi dohot na marhula-hula marboru. Baen damang gondang na hombar tutu. Ro do hami dison, natuatua ni naung parumaenmu. Alai sude on alani balos ni tangiangta do tu Tuhan. Na tangiang do hita dohot hana holong mangalap holong. Na godang angka suka duka na talalui hita. Jadi molo songon on pe haroro nami, las ma roham, sai parhitean ni ulos on ma dipasupasu Tuhan i tu ito dohot tu borungku dohot helangku. Jadi sehat-sehat ma hita hipas malum angka sahit. I ma na boi hupasahat tu ito, sai pasahat Tuhan ma angka na sangkap ni rohanta tu joloan on. Atas songon i ma na boi hupasahat. Boi hita baen umpasa sian anggi doli. Jadi, manang pe otik nama na boru da. Ala Tuhanta do pangalapan ni asi dohot tua. Sigomgom saluhutna. Sian bona tong sahat ro di ujungna na boru. Asi ma tong roha ni Tuhanta. Saut ma tong songon dok ni angka situatua i na mandok. Songgop do inna siboru tasik, songgop do laho marhaliang-haliang. Malum ma angka sapa ma tung momok ma hami kan marniang ade. Jadi na boru. Andor hadungka ma tong togu-togu ni lombu. Andor ro tintin do togu-togu ni horbo. Nangnang penggeng saur matua ma sogot pering pahompu. Tangkas ma da tuat tahun ni. Jadi hamu ganjang ni umur, torop ma tong angka pomparanmu. Anak ma tong angka na marsangap, boru ma tong angka na martua, na tuk ma tong paulaean, dohot na tuk ma tong angka sioloan. Alai na boru, asa sahat ma na solu, tinogu ma tong tu bonteanna. Sahat hita leleng mangolu na marhula-hula, tongtong ma didongani asi dohot Tuhan hita saluhutna. Pasahat ma, ulos summa. Ende do. Iya. Jadi, selamat datang sian au marga Sirait na gabe simanjorung jala na manjalo pasu-pasu hamu di joro ni Tuhanta di gereja HKBP Hutasoit. Saotik huhatahon, di awal partinandanta pe tong ma songon na tu hita hudok. Sude ndang ala ni gogonta, ndang ala ni rencana, jala ndang ala ni lelengna, alai pos rohangku. On sude angka gogo ni tamiangta on, angka sangkap naung mungkin dibuat Tuhan i seolah-olah terundur dan terundur, alai sahat ma tu tingki on, las ma rohangku, jala hupasahat ma borungku on tu hamu, pos ma rohangku. Dalomuna jala ia borungku on ndang pola songon na lain ningon ma, ndang pola iboto songon mangalompa manang songon dia, ua ma angka naung lahir sian pangarantoan tu pangarantoan. Jadi marpanganju ma hamu, Ajari hamu ma sahat tu na boi tongan on mangalompa, tarsongon i ma na boi didok hami. Las ma rohamu, sai dipasaut Tuhan ma aha na sinangkapan ni rohanta tu joloan ni ari on. Hupasahat hami tu ulos parhitean do anggo na mamasumasu Amanta Debata do. Tarsongon i ma na boi hupasahat di tingki on, na ditambai anggi dolingku. Jadi, tau. Sabotulna hurang sipasingoton nai dia. Angka sarjana do hamu kan? Nga malo muse hami. Jago hami angka S.Pas nama, angka S2, S3 kan. Jadi na songon on do. Lima ma ingot hamu raut-raut ni parrumatanggaon. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula, burju mardongan sahota, pantun marminggu, pos rohamu, lean Tuhanta do angka pasupasu. Pola i ma tiop hamu, nga sada sae. Nang i, jadi anggo na tamat, hamu na tamat sikola. Nangkin manjalo STTB sian pandita. STTB parrumatanggaon, anggo na marrumatangga adong STTB da. Belajar, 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 belajar. Ai ma pangidoanku tu rakyatku da. Nah, jadi panjang ma umur. Hatop ma hamu di andorang, sampai di kasih roha tu joloan on ate. Jadi i ma sipalpalku, ndang be na asing be. Ndang ma. Oke, musik. Jala dipatulus do dohot denggan, sonang so hariboriboan mulai sian awal nangkaning sahat tu pemberkatan di gereja. Sai rumah tangga na denggan ma hamu, gabe sitiruon di jolo ni Tuhanta, songon i nang di jolo ni jolma. Nang di edangku pe, ba, apalagi ma ho di parumaenmon, ndang iboto na gia marhua, apalagi mangalompa. Unang mangalompa Indomie do iboto. Mar-HP kincang. Sabar ma edangku, mangajari parumaenmon. Sai tu denggan ma na hita tu joloan on. Parmusik nami. Rabu dengke onomo, dengke simuluru. Pos do rohangku pasahat ma annon tu helangku. Jala na tinggal au sian godang ni atau beberapa kali hita berkomunikasi mangkatai helangku, orang yang berwawasan dan punya jaringan yang luas. Jadi ndang pola gabe sai na sian tu paradaton, paradaton, apalagi manusia seolah-olah dan tu parjuhian, tu parjuhian, sian i ma pos do rohangku pasahat ma. Aduh. Saya dengan Anto ada sedikit kenang-kenangan. Jadi jangan dilihat dalam bentuk aku maupun harta, tapi ingatlah kalau kami doa untuk kalian berdua, kalian juga kami anggap sebagai saudara kandung dari sisi Musa. Sehat selalu dan bahagia selalu, diberkati Tuhan dalam pekerjaan dan segera diberikan momongan. Pasahat ma nang sipata tommo. Dia suratna, udah besok ini. Iya. Ndang adong be sidohononmu, Bang. Oke. Ketepatan saya kena keluarga saudara do. Jadi na marlapis-lapis las ni roha i. Ate, Amang. Nah, jadi dison amang dohot amang hela dohot borungku, hupasahat hami ma, au sian amang hela, hupasahat ma tu ho ito hela, borungku da ito da. Jala ho ma na manjaga i on. Hami sian pudi manjaga, ho ma na mangarampan da ito da, amang da. Jadi anju ma di hagaleon ni borungkon. Asa dapot hata sinangkap ni rohanta. Jadi sian dia ma, maranak marboru hamu. Tibu. Suang taon na sogot, ito marlabi-labi ma borungkon. Sai anak ma bajuna. Manusuk ma na borumuna olo. Nah, jadi ma da, sai anggiat ma rumah tangga na burju hamuna, asa boi didok ni angka na umposo. Jala nunga dijoloi hamuna nion hahamuna on si Lasti on, sai tondi ma ro sirongkap ni tondina ate. Asa lam las roha ni omakmu dohot bapakmu olo. Nah, jadi ma da inang da, burju ma ho dohot simatua, nga ibereng ho simatua ni, i ma namboru simatuam. Kurang sehat. Nikah. Jadi ingkon do burju ho tu simatuam. Asa lam holong roha ni helangkon mamereng ho, rohana tu natorasna. Ate, inang. Nah, jadi sai dapot angka hadengganon tu joloan ni ari on. Jala sangap dohot omakmu dohot bapakmu. Songon i ma nang dohot hami. Jadi dison adong do nang titipan ni kakakmu, omak ni si Sion, si Tengku, omak ni si Galatia, jadi nang pe au pasahathon i, manguloshon i, sai nang nasida ma i ate, uli ma roham da inang da, ai na laho patupang do hamuna di Gasogot, di Kota Kupang. Jadi ma da, songon i ma hata sian au, na mamasumasu borungkon dohot helangkon, sai anggiat ma dilehon Tuhan aha na tasangkapi, sehat-sehat selalu, panjang umur. Panjang umur nami angka na matua, lumanjang umur angka na umposo. Songon i ma jolo. Musik. Burju ho ito da. Burju molo naeng marrumah tangga, ito burju do tu amanta niba. Jangan buat sekali-sekali buat malu. Boru Sirait itu orangnya bagus-bagus. Dah helana, parorot ibotongki. Burju ho. Molo burju marboru Sirait, yakinlah, laengku pasti bahagia. Ya, i ma hata sian hami sian punguan Sirait. Selamat berbahagia, ya. Selamat bersukacita. Amin. Jadi, ina ma, jadi mauliate ma, hujalo ma gondangta ate. dia bahat ni on? Punguan ni ise on? I do? Oh. Ulos sonangmu do kan? Nah. Parmusik nami. Endehon jo, ro do sian luat na dao. Endehon ma. Ngerti bahasa Batak kan? Pada hari ini kalian sudah menerima berkat nikah dari gereja, diberkati oleh Tuhan, walaupun melalui hambanya itu semua disahkan oleh Tuhan. Dan tadi sudah diserahkan tanda lulus berumah tangga. Tapi bukan itu kenyataan. Kalau kita sekolah, belajar dulu baru dikasih ijazah, iya kan? Namun ini belum lulus sudah dikasih ijazah. Memang itu syarat kita dalam orang yang percaya kepada Tuhan, bahwasanya kita telah diberkati oleh Tuhan melalui amang pendeta. Jadi, ndang ganjang be dohonon nami. Apa firman Tuhan yang telah disampaikan oleh hambanya buat mempersatukan kalian berdua dalam pernikahan kudus. Itulah sebagai landasan dalam hidup membentuk rumah tangga yang baru, supaya kamu itu berdiri kokoh dan teguh sebagai orang percaya di hadapan Tuhan. Belaga satingki on hami tulangmuna, i do na gomos dohonon nami tu hamu, asa i landasan ni parngoluonmuna tu joloan ni ari on. Jadi, sonari ro ma hami pasahathon ulos. Ulos na ganjang, sitorop rambu. Asa ganjang barita gabe, sitorop pinompar hamu tu joloan ni ari on, tumpahon ni Tuhanta na martua Debata. Andorang so hulanjuthon, pasahat jo tu bidan niba. Hak sidohononmu, pasahat ma. Upacara pasu-pasu parbagason ni bebere nami, Rita, Ida, dohot Yohanes Pahuta. Molo sian nantulang, saotik do sidohonon. Molo di na membentuk rumah tangga harus saling jujur, saling percaya, saling terbuka. Hanya itu, pasti Tuhan memberkati. Amin. Dison, adong do kiriman ni tulang sian Nabire, na tu ibana ro anak ni karejona. Ada paduahon, sian Ompung Poso, Tangerang, dikirimhon do ulosna. Siap ma ho inang manjalo, tung songon dia pe unang bereng nilaina, tapi ikut serta Ompung Poso sama tulang dari Nabire bersukacita. Songon i. Amin. Tulang Putra Dewi, bere Musa, Bere i ma sian Kuda. Jadi songon i adong do adekmu Rika di Kupang. Jadi adong do titipanna. Sian si Bima. Jadi sebelum hubaen hami ulos on, dohononku do saotik ate hata ni na tua-tua inna. Ate i. Bulung ni situlang ma inna tu bulung ni simarlasukna. Hami ma tulangmu marga Manurung na laho mangulosi badanmuna. Anggo na laho mangulosi tondimuna, Tuhanta Debata ma. Mose.